Tökum bara 3 mínútur útgáfuna. Já, þá bara hætti ég eftir 3 mínútur. 4 mínútur útgáfuna. Radio edit. Þú gefur okkur bara merki. En textin er svo flottur, sko. Já. Ok. Gjörðu svo. Lippi. Já. Þetta er í GSS mól. Þið kannist við jólaköttin, sá köttur var gríðarstór. Fólk vissi ekki hvaðan hann kom eða hvert hann fór. Hann gleddi upp glyrnurnar sínar, glóandi báðar tvær. Það var ekki hygglum hent að horfa í þær. Kamparnir byltir sem brotar upp úr bakinu grippa há. Og klærnar á lóðinni löpp var ljótt að sjá. Hann veifaði stjelinu sterka, hann stökk og hann klórað og blés. Og var ýmist upp í dal eða út um nes. Hann sveimaði soltinn og grimmur í sárköldum jólasnæ og vakti í hjörtunum hroll á hverjum bæ. Ef mjálma var raumlega úti var ólukkan samstundis vís. Allir vissi að hann veitti menn en vildi ekki mís. Hann lagðist að fátæka fólkið sem fjekk enga nýja spjör fyrir jólin og baslað og bjó við báust kjör. Frá því tók hann nætið í einu allan þess jólamat og át það svo oftast nær sjálft ef hann gaf. Því var það að konurnar kjæft við kamba og vefstól og rokk og prjónuðu litfæran lepp eða lítinn sokk. Því kötturinn mátt ekki koma og krækja í börnin smá. Þau urðu að fá sína flík þeim fullorðnu hjá. Og er kveikt var á jólakvöldi og kötturinn gægðist inn, stóðu börnin bísperst og rjóð með börn sinn. Sum höfðu fengið svuntu og sum höfðu fengið skó eða eitthvað sem þótti þarft, en það var nóg. Því kisa hún mátt engan eta sem einhverja flíkina hlaut. Hún hvæsti þá heldur ljót og hljópa á braut. Hvort enn er hún til veit ég ekki, en aumirði hennar för. Ef allir eignuðust næst einhverja spjör, þið hafið nú kannski í huga að hjálpa ef þörf verður á. Máske enn finnist einhver börn sem ekki máske leitin að þeim sem líða af ljóskorti heimsum ból. Gefi ykkur góðan dag og gleði.